Da·alde na·songna anga gitalgipa apps-ko ra·baenga, uan invest ka·eming kamaina man·gen. Na·song nigenmangnade, na·song maike invest ka·na na·song mesokgen aro ua 280-on withdraw ka·eba ra·na man·aia. Aro na·song ua invest ka·naba dam bang·e ong·ja, na·song anga na·song description-oba on·atgen. Ian na·songa maike ka·na na·song mesokgenmo, iangbo. Dikeming ripengrang da·alde na·songna mesokgen, ia chinapangbo, ia ka·e. Starry One ina dakgipa apps-ni bimingde, dikemingna na·song iano phone number-ko gapatbo, dikemingna iako na·song send dakbo, dike. Please enter the number, enter number nangena. Na·songna anga mo, ia ka·e. Na·song, ia ka·e, ino bisong na·song bisong number on·ata ka·e captcha. Dem na·songko ino gapatbo. Dem gapatemingna na·songno an·tangtang password taribo. Uko gualnabe na·song save ka·e donbo password-ko. Deming na·songno invitation code-de angni link-ko na·song step-eming na·song napang ong·ode na·song ino invitation code-ko na·songna on·aigen, inon direct nakataigen. Angni link gita na·song napangaigen. Demingna angade ka·man·gimin ong·emingna register ka·na ka·man·giminsaha, dikemingna ia login-ko ka·na nanggen. Demingna anga ino gapatgen. Bano Telegram-oba ise join dakbo man·aia. Dikemingna angade bisong register ka·ani 103-ko na·songna on·chenggen. Dikeming product angni bre ino donga ia ka·e. Na·songko brebo ia zero invest ka·bo buy dakatboko. Dikeming ia ka·e iade 1050-nisa, 1050-nisa. Dikeming ia 600 dakgipa ka·ebo komigipa 1107 donga. Iako ka·ebo. Dikemingna na·song buy-chi napangbo, buy-chi napangeming. Na·song buy-chi napangemingna skanggipa ino recharge ka·chengbo ino, recharge ka·na nanggen. Recharge ka·bo. Dem ja·mano, ka·mani ja·mano last-o na·song napatem buy dakaibo. Man·aia, dikemingna ia product ia angni bregimin donga. Anga komigipako bre nichenga. Dikeming ia ka·e zero invest-ni, iara per hour kanta prakko 0.5 man·gena. Sal 24 hours-chi knal da·al gita ka·a mai somoi knal gita ong·ode 12 income-ko man·gen. Deming ia 108-ko man·gen daily income. Demingna ia ka·e kanta prakko 4.5-na. Deming iara aro 600 dakgipa ka·a. Dikeming na·song ino nang·ni team saoba gipinrangkoba invite ka·na man·gen. Dikemingna na·songno award-ba donga. Team invite ka·gipaniko na·songno man·gen. Aro ia award-ba na·song copy ka·ema na·song gipinna invite ka·na man·gen. Demingna ia ka·e. Ia account number gapatgimin donga. Na·song ino ia ka·e withdraw record donga ia ka·e. Withdraw record, dikeming withdraw record na·song inoba gapatna man·aia. Option dongachim ino gapatani, anga gapat man·jok, bank account-rang, deme ia ka·e. Withdraw amount-de 280, dikemingna time-ara pringni 9 bajini attam 5 baji man·gen. Money per day, withdraw money per day, salanti withdraw ka·na man·aigen. Dikemingna bisong 10%-ko ra·gen. Dikemingna withdraw fail ong·ode bisongna reply ka·emingna bisongko check ka·na gita ia bank account-rangko correction ka·bona check ka·eming withdraw-de kanta 1-na neming kanta 12, dikeming order time withdraw is time 72 hours indiba minute 20-rangon napaia. Minute 20 dakarangon napaia, dikemingnade, angade da·alsa ka·chenga, dikemingna ripeng skange, ripeng ska bide ka·jok, bide minute 20 ba minute 30 dakan napaia. Nisan mo na·songba ka·aibo, na·songno man·aigen, bang·a dingtang dingtang ino invest ka·anirangdeba, an·tangtang risk donge ka·pachina, bang·arangko ka·pachachina, dikeming 600 ian namai, komigipan nama. Ian sal 6-on make up-pilaigen kode. Make up-eming na·song ka·angbo, invest-rang ka·angbo. Ia product angni bregimin donga. Ian ka·man·jokmo mesokkujenga. Ino total income da·si ka·atgipani 0.5, 0.50 ong·engahanga. Da·si ong·masa ka·ata, minute-an bang·kuja. Na·song niaibomo. Ka·angeming, na·song an·tangtang niaibo, ma·siaigen. Dikemingnade na·song apps download ka·gipako anga jamangenga. Dikeming ia ka·e ia ka·mao ia donga. Apps download apps-koba iachi iako step-eming ka·na man·aigen. Dikeming na·song logout-de ka·mao logout ka·naba man·aia. Na·song dikeming na·song an·tangtangni risk-o invest ka·eming na·song kamengchimaibomo.